nomber ta Matthew Sofia, mi tin diesshete aña. Matthew Sofia, well this is a real talent. Mi a kuminsá ku ocho aña, ku ocho aña mi a kuminsá deporte, ku deporte ofishalmente. E disiplinanan ku mi ta spesialisá den dje ta 110 meter hòrde, bula leu, bula haltu, anto den e eventonan di sprint tambe ta shen meter sprint, Doshen meter sprint anto den tin bia mi sa si kuatershen meter tambe. Dikon bo mester a kore akinan na Hulanda promé bo bai EK? Esei ta paso ora ma ma kualifiká ke tempu kaba, pero pa motibu ku mi a kore riba mi mes, nan no a rekonosé e tempu. E rei nan a yama mi pa mi bin kore akinan na Hulanda. Pa mi pa nan haña sa ku e tempu ta fiho, anto awor ku mi a kore diestres diesocho, promé a kore diestres diesinku, awor ku mi a kore diestres diesocho, nan sa ku e e tempu ta bon. Ke men di awor despues ku nan haña sa, mi a kualifiká ofishalmente pa mi bai EK. Mi kier a baha e tempu bou di diestres sekondo, ke men ni sikiera 12:80. Pasobra e rekord ta 12:99, pero houn komo mi deseo, mi kier a kore un tempu leu bou di sub diestres. Ke men di mi kier a kore ku un tempu 12:80. Anto e kompetensia aki tabata partí den tres, tabatin preliminar, semifinal, ku final. Den preliminar, esei ta un di mi korenan di mas mihó, pasobra esei m'a sali hopi duru, mi ta pasa e oranan hopi bon, pero pa reservá energia, m'a kuminsá slow for e for di e di shete orde pa e semifinal. Ene sabiendo si mi no a slow for djinan, lo lo m'a baha bou bou di diesdos ochenta mes. Pero mi ta gradisí Dios tòg ku m'a m'a slow. Pa motibu ku mi no haña muchu atenshon pasobra esei tambe ta peligroso. Anto den semifinal m'a kore esei bon tambe, m'a klasifiká pa bai final, anto den final m'a yega di dos, ku mi ta hopi kontentu kuné. E kombinashon ei komo komo tata ku i trainer i coach mi ta haña ku esei ta un bon kombinashon pasobra mi ta ta trese mi. E ta sòru ku mi ta wòrdu lantá den e disiplina, den e hòmber ku mi mester ta, anto komo trainer tambe ku mi por sigui train den su supervishon. Ke men di e nan mes bo ta bo ta mira ku ora ora bo train bo bo ke train mas duru pasobra tin tin bianan ora otro muchanan ta train nan mayornan no train nan ta train muchu duru. Pero ora nan mayor tin, ta diripiente nan ta haña un un sentí ku, hey, mi mi mama tin, mi tata tin, mi tin un tren mas duru. Anto esei esei ta yuda tambe, ke mi di komo ku mi tata ta coach, anto komo un un figura, un bon figura tambe, Mi ta gradisí Dios p'eseinan tambe. Mi nomber ta Kurt Sofia i mi ta tata i coach di Matthew Sofia. Mi no hasi atletismo, mi tabata kore hopi antes si, kore gewoon distansha largu, pero despues ku mi a drenta den atletismo ku mi yu, anto e despues di nan ora ku nan no tabata tin coach riba veld, ku mi a kuminsá, despues di esei mi a bai les. Anto asina mi a bai profundisá mi mes mas i mas den atletismo. E ta un privilegio pa bo por tin un atleta anto ku ta bo mes yu, anto si bo tin bon komunikashon kuné mi ta kere lo ta un kos tremendo pa bo por gui'ele den e entrenamentu. Bon, pa train mi yu e no ta hopi problema pasobra dor ku nos tin un relashon hopi fuerte ku otro ku na kas. Anto riba veld nos a trata ku otro hopi normal i e ta un hòmber ku ta tuma inisiativa ke men di nos no tin problema pa komuniká ku otro. E úniko ídolo ku mi tin ta Dios, pasobra sin Dios mi ta nada. E úniko hendenan ku ta inspirá mi ku ta hasi 110 meter hòrde ta Grant Holloway, Liu Sheng ku Aries Meret. Esei ta un dje hendenan ku. E bon hendenan ku a kompetí den 110 meter hòrde. Si bo mira bon, sa ku bo por focus riba e t-shirt, bo ta mira nos nòmber, The Glory Runners. E team aki ta mi mes a lant'ele na aña 2015. Mi a kuminsá ku e team aki di mi mes, anto nos a produsí hopi bon atleta. For di e muchanan ku nos ta haña, anto mi ta kere ku nos lo bai produsí muchu mas tantu ainda atleta manera Mecho. Nos tin un atleta ku yama Ramenji Laker ku a kabi kore 9:31 den 80 meter flat. Nos tin un otro mucha muhé ku tin apenas 13 aña tambe ku yama Jurvianska Koster ku ta hopi velos tambe ku a kabi kore 10.50 riba 80 meter flat. I nos tin hopi atletanan. Kòrsou tin talento. Loke ku nos tin ku hasi ta invertí, prepará nan, ora mi ta kere nos lo bai hopi dilanti. Ora ku nos tabata prepará pa bin akinan, ya, nos no tabatin e rekursonan pa bin. Mi ta kòrda ta tin un mucha hòmber ku ta di ekipo di Atletiek Rotterdam a yama mi, el a puntra mi, Bo sa anto bin Hulanda? Mi di kuné, Wèl, bo sa, mi no sa ku mi bai Hulanda pasobra mi no tin sèn. Anto e ora ku el a manda e e direktor di Atletiek Rotterdam yama mi, anto ora el a papia ku mi, despues el a involvi Ed Roskamp ku ta e direktor tekniko di Atletiek Unie aki na Hulanda, anto ora nan a paga mi ticket pa bin kinan i nos a bai na Papendal i nan nos a keda, anto nan a Mi keda den hotel i nan a kubri tur e gastunan einan. Bon, e ta un sintimentu hopi bon pa motibu ku ta añanan di preparashon ku bo a bin ta hasi i bo a gana den den diferente kompetensha kaba. Nos sigui gana den kompetensha di di Carifta na 2017 na Cayman Island. Pero esaki ta algu un tiki mas grandi, anto el a ta un sintimentu hopi bon pa komo tata i tambe komo coach pa bo por a himba un atleta i nanan i kon e e respet di parti di e e coachnan tambe aki nan na Hulanda pa e trabou ku mi a hasi mi a ta hopi great. Anto e kos di mas grandi ku e nanan a parti un medaya pa coach anto esaki ta muestra di ku e trabou ku nos a hasi a duna fruta. Mi soño pa ku ku ta trata pa ku ta trata ku atletismo ta ku ku mi por yega na wega na olimpiada anto ku mi por tin e record di 110 meter horde anto bula leu tambe riba mi nomber. Mi nomber ta Matthew Sofia, mi tin 17 aña, mi ta un atleta ku ku ta spesialisá den 110 meter horde anto mi a kompetí na kampionato oropeo anto mi a yega di dos lugá.